Эктыны быгатӥсь мунёосты лэсьтыны дышетэ Нина Тарасова. Ужъёссэс люкаса радъяло адӟытон. Туэ со укмысэтӥзэ ортче ни. Котькудаз пырисько мукет выжы калыкъёслэн усточиоссы но. Туэ поръёслэн сэрегзы радъямын. Ӧтчаны малпаськом на ещё пӧртэм мастеръёсыз, классъёсын ветлыкузы, котькуд мастерен пумиськыны, соос фотографироваться карыськыны мед быгатозы. И аслэсьтыз улонысьтыз кыӵе ке но историез. Куке улэп адямиен пумиськон, экскурсоводэн гинэ ӧвӧл. Пиналъёс мукет сямен историез но адӟыны кутско. Таиз ми пиед тани. Таиз мемеелэн кылэм ни пиедэз ай, толсур нуллыса будэтэмын кыбырын. Туэ мастер интые кибашлы песянай Мария Архипова. Кышномурт та сэрегысь вашкала арбериослэн кузёзы луэ. Таиз 100 аресъем сарва. Тае лэсьтыны быдэс кызьпуэз погыртыны кулэ. Таиз сюкась нуллӥськом вал, марымe, арам доры. Ӝытняни кариськом вал 4 часын, 12 часын обед кариськом вал. Нянен но кружке лэсьтыса, таиз сюкасен сиськом вал. Адӟытонын 200 пала ужъёс возьматэмын. Соос пӧлын Егоровъёслэн киужъёссы. Соос быдэс семьяен ветло Нина Тарасовалэн кружоказ. Куро мунёе лэсьтыны ми ӵош ветлӥськомы, ми же кыдёкысь ветлӥськомы, мон вообще деревняысь ветлӥсько али. Ай-анаме огназы уг лэзё, ми ветлӥськом ӵош, нуллӥсько сое. Случайно сюримы Нина Семёновна доры. До того шумпотыса ветлӥськомы, до того яра милемлы ужаны куроен. Вашкала арбериосын ӵош туала куролэсь быдэстэм мунёос, панноос, чеберман арбериос адӟытонэз уката но узырмыто, творчествое выль шӧм пырто. Удмурт шӧмын, удмурт сямен адӟытонэн тодматскыны луонлык вань на быдэс южтолэзь. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.